un tiempo donde me creía invencible, trabajando sin mirar el cansancio, pensando que todo dependía de mis manos y olvidando quién me daba el aire y los años. Corría detrás de dinero y respeto, mientras mi alma se iba quedando vacía, hasta que la vida me dejó de rodillas en una noche fría y sin salida. Y fue ahí cuando miré al cielo por primera vez de verdad. Porque a veces Dios te rompe para volverte a levantar, te deja solo en el silencio para enseñarte a escuchar. Y aunque duela perderlo todo, hay batallas que vienen a despertar al hombre que estaba perdido debajo de tanto orgullo y ansiedad. Perdí cosas que creí eternas, personas que juraban quedarse conmigo, y entendí que cuando el mundo se derrumba, solo Dios conoce el camino. Ahora ya no le temo tanto al fracaso, ni a las cicatrices que cargo conmigo, porque hay heridas que se convierten en la manera en que Dios habla contigo, y que extraño, a veces uno encuentra paz después de quebrarse. Porque a veces Dios te rompe para salvarte de ti mismo, te quita aquello que idolatrabas para enseñarte lo que realmente importa en la vida. Hoy sé que no todo era castigo, muchas veces era protección divina, porque incluso en mis peores noches Dios seguía sentado junto a mi silla. Mi madre decía de niño: cuando ya no puedas más, ora. Y ahora entiendo sus palabras, porque hay dolores que solo el cielo acomoda. Sí, a veces Dios te rompe, pero nunca para destruirte, sino para hacer espacio en tu alma y volver a reconstruirte. Y aunque todavía cargo cansancio, ya no camino como antes perdido, porque incluso con el corazón roto, sé que Dios jamás soltó mi mano, ni un solo segundo del camino.
bicicleta. Yo estaba trabajando hasta tarde y el primer gol que metió en la escuela me lo contaron días después en la calle. Siempre decía lo hago por ustedes, mientras firmaba más horas en la fábrica. Creí que llenar la mesa de comida era lo mismo que estar en casa. Pero los años pasan callados y uno no escucha cómo se rompe la vida. Cambié los años de mi hijo por monedas, por cuentas, deudas y preocupaciones. Mientras él crecía preguntando por mi sombra, yo seguía persiguiendo obligaciones. Y ahora que ya casi no me habla, entiendo lo que nunca comprendía. Hay cosas que ningún dinero compra, como sentarse a tiempo junto a un hijo todavía. Encontré dibujos viejos en un cajón. Uno decía: mi papá es un héroe. Y tuve que sentarme un largo rato, porque hace años nadie me mira de esa manera. Su madre cubría todos mis vacíos, inventando excusas para defenderme. Tu papá trabaja porque los ama, mientras él aprendía a crecer sin verme. Y qué duro darse cuenta que también se puede fallar amando demasiado. Cambié los años de mi hijo por monedas, y el tiempo nunca devuelve nada. Ahora la casa se siente inmensa y su cuarto ya casi no guarda su infancia. Yo quería darle todo en esta vida: ropa buena, estudios y comida. Pero olvidé que los niños recuerdan más las noches compartidas que las cosas compradas. Si pudiera volver algunos años atrás, dejaría el teléfono sonando y me quedaría viendo caricaturas con él, aunque el mundo se estuviera cayendo. Cambié los años de mi hijo por monedas, y esa deuda nunca voy a pagarla, porque ningún hombre vuelve a tocar los días que dejó escapar por trabajar. Y aunque todavía me llama papá, hay silencios que ya no se reparan, como las puertas que un niño cerró despacio mientras esperaba a alguien que nunca llegaba.
La mesa siempre tuvo comida caliente, aunque yo llegara frío del trabajo. Mis manos olían a fierro y carretera, pero nunca faltó luz bajo el tejado. Cambié domingos por turnos dobles y cumpleaños por cuentas que pagar. Mientras mis hijos crecían dormidos, yo aprendí a cansarme sin hablar. Y qué ironía, todos necesitaban algo de mí. Di todo por todos y me quedé solo. La casa está llena, pero ya nadie me nombra. Antes sonaba mi llegada como fiesta en la cocina. Hoy solo cruje la madera y una televisión encendida. Di la vida entera por verlos tranquilos, y ahora que mis manos tiemblan, ya no preguntan si sigo vivo. Los amigos que brindaban conmigo desaparecieron con el dinero. Aprendí que algunas lealtades se ahogan más rápido que el hielo. Mi viejo sillón sabe demasiadas cosas, las noches que lloré mirando el suelo. Porque hay hombres que envejecen de golpe cuando entienden que ya no son el centro. Y qué difícil seguir fuerte cuando nadie lo ve. Di todo por todos y me quedé solo. Me llaman cuando hace falta, pero nunca saber cómo lloro. Fui el muro que aguantó tormentas, el techo cuando vino el frío, pero nadie abraza al viejo lobo cuando ya no puede volver del río. Si mañana falto, seguro pondrán flores y recuerdos. Dirán que fui un gran hombre cuando ya no pueda escucharlos. Di todo por todos y me quedé solo, con fotografías viejas y silencios demasiado largos. Pero aunque la vida me vació despacio, no me arrepiento de haberlos querido, porque hay hombres que nacieron para romperse, mientras sostienen a los suyos vivos.
noches donde el silencio pesaba más que toda la casa, y me sentaba solo en la cocina, hablando con Dios hasta la madrugada. Le preguntaba por qué la vida a veces golpea sin misericordia, porque uno entrega el alma entera y aún así termina cargando derrotas. Y aunque nunca escuché su voz, de alguna manera me sostuvo, porque Dios se quedó conmigo cuando todos se fueron, cuando ya nadie llamaba mi nombre y el mundo se sentía demasiado frío. Él vio mis manos cansadas, mis lágrimas escondidas, y fue abrazo en las noches largas donde ya no quería seguir con vida. Perdí amigos, años y fuerzas, persiguiendo cosas que no llenaban el alma. Y entendí demasiado tarde que ningún dinero compra la calma. Entonces abrí aquella Biblia vieja que mi madre dejaba sobre la mesa, y encontré un verso subrayado que decía: yo estaré contigo donde sea. Y por primera vez en muchos años sentí que no estaba peleando solo, porque Dios se quedó conmigo cuando el orgullo me estaba destruyendo, cuando el dolor dormía en mi pecho y yo seguía sonriendo por fuera mintiendo. Él escuchó cada oración rota que hice con la mirada al suelo, porque hay hombres que sobreviven solo por la gracia que baja del cielo. Tal vez nunca fui un santo, cometí errores que todavía me persiguen, pero incluso un hombre cansado y perdido puede volver a levantarse si Dios lo sostiene. Si Dios se quedó conmigo cuando ya no quedaba nadie más, y aunque la vida me dejó cicatrices, también me enseñó a no dejar de creer jamás. Ahora entiendo que las batallas no siempre se ganan con fuerza, a veces se ganan de rodillas, con el corazón roto y la fe todavía encendida.
mesa sigue puesta para 4. Aunque hace tiempo ceno solo, la sopa se enfría más rápido cuando no hay voces rompiendo el fondo. Antes esta casa tenía vida, pasos pequeños corriendo descalzos. Ahora solo crujen las puertas y el reloj hablando demasiado alto. Y hubo noches donde sentí que el abandono tenía mi nombre. Pero Dios también entra en las casas vacías, se sienta junto al hombre cansado que ya perdió la alegría. Llega en medio del silencio cuando nadie más se queda, porque incluso en los hogares rotos su misericordia todavía entra. Una madrugada abrí la Biblia vieja que pertenecía a mi madre y encontré un verso doblado entre lágrimas secas de hace años atrás. Decía: no temas, porque yo estoy contigo. Y algo dentro de mi pecho, por primera vez en mucho tiempo, dejó de sentirse perdido. Tal vez Dios nunca habló fuerte, porque esperaba que el dolor me hiciera escucharlo despacio. Si Dios también entra en las casas vacías, donde los hombres lloran callados y esconden sus heridas, Él conoce los nombres de quienes nadie recuerda y abraza el corazón cansado que todavía pelea aunque tiemble. A veces creemos que Dios se fue solo porque el mundo guardó silencio, pero quizá es justo en esas noches cuando más cerca se sienta del sufrimiento. Ahora dejo una luz encendida cada noche en la cocina, no por miedo a la oscuridad, sino porque aprendí que Dios suele visitar a los que sobreviven en ruinas. Y aunque esta casa siga vacía, ya no me siento completamente solo, porque entendí que incluso el hombre roto todavía puede ser encontrado por Dios.
Si algún día esta silla queda vacía y ya no escuchas mi tos por las mañanas, no dejes que la casa se llene de silencio. Abre las ventanas, deja entrar la vida otra vez. En el closet seguirá colgada mi chaqueta vieja, la que usaba cuando caía la lluvia. Y quizá con el tiempo se borre mi olor, como se borran todos los hombres algún día. Pero no llores demasiado tiempo, ya estoy cansado de pelear con el mundo. Si algún día falto, di mi nombre y sigue caminando. No te quedes viviendo entre recuerdos, porque amar también significa dejar partir. Planta flores afuera de la casa, ríe sin sentir culpa. Yo descanso más tranquilo viéndote feliz que escuchándote llorar por mi ausencia. Yo sé que la vida nunca fue sencilla, a veces golpea sin avisar. Y quizá cuando yo me vaya, ya no tengas a quien contarle tus noches malas. Pero créeme, cada consejo que te di algún día se quedará viviendo en tu cabeza. Cuando la madrugada se ponga difícil, porque al final todos somos pasajeros de este mundo. Si algún día falto, di mi nombre y sigue adelante. Llévate contigo todas nuestras risas, más lejos que esta tristeza. Y si llegas a extrañarme, no vengas solo para llorar. Haz café, siéntate un rato en la terraza y cuéntame como si fuera una historia bonita. No le tengo miedo a la muerte, le tengo miedo al olvido, a que esta casa algún día se sienta extraña, como si nunca hubiera vivido aquí. Si algún día falto, no detengas tu vida por mi partida, porque todo lo que hice en este mundo fue para que aprendieras a seguir sin mí. Y cuando la noche se sienta demasiado sola, mira el cielo por un momento. Tal vez no me fui del todo, tal vez solo llegué primero a casa.
Nunca faltaron risas en mi mesa. Cuando el dinero sobraba los viernes, la casa siempre estaba llena y mi teléfono no descansaba ni un momento. Me buscaban para todos los problemas. Yo siempre decía que sí sin pensarlo, porque uno cree que mientras más se entrega, más gente se queda a tu lado. Pero el tiempo tiene maneras crueles de mostrar quién estaba por amor. Me quisieron mientras les serví, mientras pude pagar las cuentas, mientras fui el hombre fuerte que resolvía las tormentas. Pero el día que me caí, la mesa quedó vacía y entendí que algunas manos solo abrazan cuando hay comida. Los amigos dejaron de llamar cuando mi bolsillo empezó a doler. Y algunos familiares tan cercanos ni siquiera preguntaron si podía comer. Aprendí tarde que el interés se disfraza muy bien de cariño. Hay sonrisas que duran años, pero desaparecen cuando llega el frío. Y qué duro se siente descubrir la verdad. Ya cansado, me quisieron mientras les serví, mientras fui útil para sus vidas, mientras cargué el peso de todos sin mostrar mis heridas. Ahora el silencio duerme conmigo y esta casa se siente más grande, porque cuando el hombre deja de dar, muchos empiezan a tratarlo como nadie. Aún así, si volviera a empezar la historia, seguramente volvería a ayudar, porque hay personas que nacen con el corazón demasiado grande para este mundo. Me quisieron mientras les serví, y quizá eso nunca fue amor, pero al menos puedo verme al espejo sin vergüenza ni rencor. Porque aunque me dejaron solo y la vida me golpeó despacio, todavía puedo dormir tranquilo, sabiendo que nunca negué un pedazo de pan a quien llegó buscando mis brazos. La sala sigue andando, aunque ya casi nadie viene aquí.
Las fotografías sobre el mueble cada año tienen más polvo que recuerdos. Antes esta casa olía café y comida, y las noches terminaban entre risas. Ahora solo escucho mis pasos y una televisión hablándole al vacío. Y entendí demasiado tarde que el silencio también envejece a los hombres, porque lo que más duele no es morir, es que te olviden poco a poco, que un día dejes de hacer falta y tu nombre ya no viva en otras bocas. No me asusta cerrar los ojos, me asusta que nadie recuerde mi voz, que mis historias se queden guardadas como muebles viejos llenos de polvo. Mis hijos ya tienen sus propias vidas y eso está bien, así debe ser. Pero hay domingos que miro la puerta como un perro viejo, esperando volver a verlos. A veces hablo solo en la cocina para escuchar que alguien todavía responde, porque llega una edad donde los hombres aprenden a convivir con el abandono. Y qué triste descubrir que uno también puede desaparecer estando vivo, porque lo que más duele no es morir, es dejar de existir en la memoria, ser apenas una sombra en las reuniones o una foto colgada en la pared de la sala. No necesito homenajes ni flores, solo que alguien diga mi nombre de vez en cuando, como quien todavía recuerda que alguna vez luché por todos ellos. Tal vez todos terminamos así, convertidos en recuerdos silenciosos, esperando que alguien abra una caja vieja y vuelva a mirarnos por un momento, porque lo que más duele no es morir, es sentir que la vida te borró despacio, como lluvia cayendo sobre tinta vieja, hasta que ya nadie pueda leerte el alma. Y si algún día me toca irme, ojalá alguien se siente en mi viejo sillón y cuente una historia a mí entre risas, para no desaparecer del todo.
Siempre soñé con esta casa, paredes altas y ventanas enormes. Decía que algún día mis hijos iban a correr felices por los pasillos. Trabajé años enteros para comprarla, dejando pedazos de vida en el camino. Y cuando por fin tuve las llaves en mis manos, sentí que había vencido al destino. Pero nadie te explica que el éxito también puede sonar vacío. La casa es grande, pero el silencio es más grande. Las habitaciones sobran desde que todos siguieron adelante. Antes había ruido en la cocina, puertas cerrándose, risas y canciones. Hoy solo escucho mis pasos rebotando contra las paredes. La mesa sigue siendo para 6 personas, aunque casi siempre ceno solo. A veces dejo la televisión prendida para engañar un poco al abandono. En el cuarto de mi hijo todavía quedan trofeos y dibujos pegados en el armario. Pero el tiempo fue sacando lentamente la vida de todos esos espacios. Y qué extraño pasarse la vida construyendo un hogar para terminar hablando con los recuerdos. La casa es grande, pero el silencio es más grande. El eco de mi voz me acompaña como un perro viejo que nunca se va. Y aunque logré todo lo que soñaba, hay noches donde daría cualquier cosa por volver a escuchar pasos pequeños corriendo descalzos por la alfombra. Tal vez los hombres de mi generación aprendimos demasiado tarde que una casa no se llena con dinero, se llena con tiempo compartido. La casa es grande, pero el silencio es más grande. Y hay victorias que llegan tan tarde que ya no queda nadie para celebrarlas. Aún así dejo la luz del pasillo encendida, como si alguien todavía fuera a volver, porque algunas costumbres del corazón nunca aprenden a desaparecer.
Estas manos levantaron paredes, cargaron muebles y sueños ajenos, trabajaron bajo lluvia y verano, para que nunca faltara el sustento. Mis dedos conocen cicatrices que ni siquiera recuerdo cómo llegaron, porque hay hombres que envejecen trabajando sin darse cuenta en qué momento se acabaron. Y antes todos miraban mis manos como si pudieran arreglar el mundo entero. Pero hoy mis manos cansadas ya no le importan a nadie, ya no reciben llamadas ni apretones fuertes al saludarme. Antes me buscaban por necesidad, hoy apenas preguntan cómo sigo. Qué rápido se vuelve invisible un hombre cuando deja de ser útil para los demás. Todavía guardo mi vieja caja de herramientas, aunque hace meses no la abro. El martillo tiene polvo encima, igual que muchos recuerdos guardados. Mi nieto una vez tomó mi mano y dijo que parecía de piedra. Yo solo me reí mirando el suelo, porque no sabe cuánto dolor hay dentro de ellas. Y qué triste descubrir que el tiempo también desgasta el respeto. Cansadas ya no sostienen el peso de antes, ya no cargan a mis hijos dormidos ni abrazan fuerte como en aquellos años. Pero cada línea sobre mi piel cuenta historias que nadie escucha, de noches enteras sacrificadas para mantener a flote a la familia. A veces las miro en silencio mientras tiembla un poco el café, y me pregunto cuántas cosas perdí por vivir, siempre pensando en después. Sí, mis manos están cansadas, pero nunca negaron ayuda, ni dejaron caer a los suyos, aunque la vida pesara demasiado. Y aunque hoy parezcan olvidadas, todavía llevan encima el cansancio de un hombre que entregó su vida completa, sin saber guardarse algo para sí mismo.
hombre pesaba fuerte cuando entraba en cualquier cantina. Las mesas se llenaban de vasos y siempre sobraban compañías. Yo era el primero en salir al monte, el último en rendirse en las tormentas. Muchos dormían tranquilos porque sabían que yo cuidaba la puerta. Pero los años cambian despacio, hasta el hombre más duro del pueblo. Nadie busca al viejo lobo cuando ya no puede cazar, cuando las piernas le tiemblan y la noche pesa un poco más. Antes todos seguían mis pasos, hoy apenas recuerdan mi voz. Qué rápido abandona la manada al que ya no sirve de protector. Mi rifle cuelga lleno de polvo, igual que muchas promesas viejas. Y el caballo que corría conmigo también aprendió a caminar más lento. A veces me siento afuera de casa, viendo pasar muchachos más jóvenes, con la fuerza que un día fue mía, y sueños que todavía no se rompen. Y no duele envejecer, duele sentirse reemplazado. Nadie busca al viejo lobo cuando deja de ganar peleas. Los mismos que antes gritaban su nombre hoy cruzan la calle y ni voltean. Pero aún quedan cicatrices que cuentan quién fui realmente, porque hay hombres que aunque se apaguen siguen cargando batallas en la frente. Tal vez así funciona la vida. Los fuertes un día también se cansan, y nadie enseña a los hombres qué hacer cuando termina la guerra. Nadie busca al viejo lobo cuando ya no puede cazar, pero todavía conoce caminos que los jóvenes no sabrían encontrar.
y aunque el tiempo me quitó la fuerza, no pudo quitarme el orgullo, porque un lobo puede envejecer solo, pero jamás olvida cómo sobrevivió al mundo. Mi padre siempre decía, un hombre nunca debe pedir ayuda. Y yo crecí tragándome el hambre antes que doblar la cabeza frente a alguien. Por años defendí mi orgullo como quien cuida lo único que tiene, aunque por dentro me estuviera cayendo y nadie alcanzara a verlo realmente. Porque hay heridas que los hombres esconden detrás del silencio. Pero el orgullo no llena una mesa vacía, ni paga las cuentas cuando llega el invierno. No abraza a los hijos cuando tienen miedo, ni acompaña las noches donde uno se siente muerto. Y aprendí demasiado tarde que pedir ayuda no te hace pequeño. Lo que destruye a muchos hombres es morirse lentamente por dentro. Recuerdo una noche sin luz en la cocina, mi esposa fingiendo que no tenía hambre, para que los niños pudieran cenar tranquilos, mientras yo fumaba afuera tratando de no quebrarme. Pude haber tocado algunas puertas, pero mi orgullo gritaba más fuerte. Y a veces el ego de un hombre también termina castigando a quienes quiere. Y qué triste darse cuenta que la dignidad malentendida también destruye hogares. Porque el orgullo no llena una mesa vacía, ni devuelve los años perdidos. Hay abrazos que nunca llegaron por culpa de hombres demasiado heridos. Yo quería parecer invencible como esos viejos de antes, pero nadie me enseñó que hasta el más fuerte necesita a alguien. Hoy miro mis manos temblando sobre la mesa y pienso en todo lo que callé. Cuántas veces necesité un abrazo y elegí hacerme el fuerte otra vez. No llena una mesa vacía, ni salva a nadie de la soledad.
quieres que la vida termine de pasar. Y si algún día mi hijo se rompe por dentro, ojalá tenga el valor que yo nunca tuve, de decir necesito ayuda, antes de quedarse solo, peleando contra el mundo. Sobreviví a noches demasiado largas, a trabajos que casi me rompieron la espalda. Vi caer amigos, sueños y promesas, mientras yo seguía fingiendo que nada pasaba. Aprendí a tragarme el miedo, porque en mi casa alguien tenía que ser fuerte. Y aunque muchas veces estuve cansado, nunca dejé que me vieran caer de frente. Pero hay batallas que uno gana perdiéndose a sí mismo. Me quedé de pie, pero completamente solo, como un árbol viejo en medio del campo, aguantando tormenta sin nadie alrededor. Pero nadie preguntó por mis heridas, porque el mundo ama a los hombres firmes, hasta que se les acaba la vida. Mi teléfono ya casi no suena y las visitas se hicieron recuerdos. La casa se volvió demasiado grande desde que aprendí a cenar en silencio. A veces hablo con Dios en la madrugada, como quien busca compañía desesperada, porque llega una edad donde los hombres empiezan a sentirse fantasmas dentro de su propia casa. Y qué duro entender que también existe la soledad rodeado de gente. Me quedé de pie, pero completamente solo, sosteniendo el peso de todos, mientras me hundía poco a poco. Fui refugio cuando vino el frío, fui hombro, techo y abrigo, pero nadie enseña a cuidar al hombre que siempre cuidó a los suyos. Tal vez ese fue mi error, creer que ser fuerte era nunca necesitar ayuda. Y ahora cargo silencios tan pesados que ni el alcohol consigue moverlos. Si me quedé de pie, aunque por dentro estaba destruido, y todavía sigo sonriendo para no preocupar a mis hijos.
porque hay hombres que nacieron para sostener el mundo con las manos rotas, y aún así seguir caminando, aunque nadie camine con ellos. Toda mi vida quise resolverlo todo, sin molestar a nadie con mis cargas. Me tragaba el miedo y el cansancio, como hacen los hombres de mi casa. Decía que estaba bien, aunque por dentro me estuviera cayendo, porque crecí creyendo que llorar era perder el respeto. Hasta aquella noche, donde ya no pude sostenerme solo, y entendí que hay oraciones que solo salen cuando un hombre ya está roto, cuando el orgullo se arrodilla y el alma toca el fondo. No fueron palabras perfectas, ni discursos llenos de fe, solo lágrimas cayendo despacio y un Dios mío, ya no puedo más, perdido en la pared. La botella estaba sobre la mesa y mis manos temblaban de cansancio. La casa entera dormida mientras yo peleaba contra mis pensamientos. Entonces miré hacia el cielo, como cuando era niño y tenía miedo. Y por primera vez en muchos años sentí ganas sinceras de hablar con Dios de nuevo. Y qué extraño, a veces uno encuentra a Dios cuando ya no encuentra salida. Porque hay oraciones que nacen del dolor más profundo, las que no se aprenden en iglesias, sino sobreviviendo al mundo. Esas que salen quebradas entre culpa, rabia y heridas, pero que Dios escucha igual, porque conoce el idioma de las almas cansadas de la vida. Tal vez Dios permitió mi caída para enseñarme algo sencillo, que ningún hombre puede cargar solo todo el peso de su destino. Hoy sigo teniendo cicatrices
y noches difíciles todavía, pero ya no peleo solo contra el ruido de mi propia vida, porque aprendí que incluso el hombre fuerte también necesita ser sostenido, y que muchas veces la oración más sincera es la que nace cuando ya estás completamente destruido. Desde niño me enseñaron que un hombre no debe quebrarse, que el miedo se guarda en silencio y las lágrimas deben tragarse. Mi padre nunca habló de sus heridas, solo trabajaba hasta quedarse dormido. Y yo crecí copiando sus pasos, pensando que así se construía el destino. Pero nadie nos advirtió lo caro que cuesta vivir aguantándolo todo, porque los hombres también se cansan de ser fuertes todo el tiempo, de esconder el dolor detrás de una sonrisa, mientras el alma se va rompiendo por dentro. También necesitan abrazos, también sienten miedo al caer, pero muchos prefieren morir en silencio antes que aceptar que ya no pueden más seguir de pie. Hay noches donde me siento en la cocina mirando la taza enfriarse lentamente, pensando cuántas veces dije estoy bien, solo para no preocupar a la gente. Y qué triste que entre hombres nos enseñaron más a competir que a escucharnos. Por eso tantos terminan destruidos, sin saber cómo pedir ayuda con las manos temblando. Y a veces la batalla más dura es hablar de lo que duele, porque los hombres también se cansan de cargar el mundo sobre los hombros, de fingir que nada pesa, aunque el corazón ya venga roto. También lloran en silencio, también sienten ganas de huir, pero el orgullo y las costumbres viejas los obligan a sobrevivir. Dios sabe cuántos hombres buenos se quedaron solos peleando por dentro, solo porque alguien les hizo creer que ser fuerte era nunca mostrar sufrimiento.
Sí, los hombres también se cansan, y eso no los hace menos hombres. A veces el verdadero valor es aceptar que uno también se rompe. Y quizás el mundo sería distinto si aprendiéramos desde pequeños que hasta el hombre más fuerte necesita descansar el corazón en los brazos de alguien, sin sentir vergüenza por hacerlo. Siempre fui el primero en levantarme cuando la vida golpeaba la puerta, el que arreglaba problemas ajenos, aunque por dentro estuviera hecho pedazos. Si faltaba dinero, yo encontraba la manera. Si alguien lloraba, yo daba el hombro. Me acostumbré tanto a salvar a todos que olvidé quién me salvaba a mí cuando me rompía solo. Y un día descubrí que hasta el hombre más fuerte también se desgasta. Porque el hombre que siempre resuelve todo también necesita descansar. También se cansa de fingir que puede cuando apenas logra respirar. También hay noches donde se encierra a pelear contra su propia mente, pero nadie mira al que sostiene a todos hasta que se derrumba de repente. Mi hijo me preguntó hace unos días porque casi nunca sonrío de verdad, y no supe qué responderle, porque hay dolores que uno aprende a ocultar. Entonces recordé a mi padre, sentado solo, fumando en el patio, con esa mirada triste de los hombres que dieron demasiado y se quedaron vacíos despacio. Tal vez heredamos silencios que vienen rompiendo hombres desde hace generaciones. Porque el hombre que siempre resuelve todo también necesita un abrazo, alguien que le diga ya basta y le permita descansar un rato.
costumbre nos obligue a esconderla. Y quizá Dios permite el cansancio para recordarnos algo importante: que ningún hombre fue creado para cargar el mundo él solo hasta acabarse. Si el hombre que siempre resuelve todo también merece ser cuidado, también necesita silencio, paz y alguien que escuche su cansancio. Porque hasta el árbol más fuerte puede quebrarse bajo la tormenta si nunca encuentra un lugar donde apoyar el peso de toda su existencia. Siempre fui el primero en levantarme cuando la vida golpeaba la puerta, el que arreglaba problemas ajenos, aunque por dentro estuviera hecho pedazos. Si faltaba dinero, yo encontraba la manera. Si alguien lloraba, yo daba el hombro. Me acostumbré tanto a salvar a todos que olvidé que me salvaba a mí cuando me rompía solo. Y un día descubrí que hasta el hombre más fuerte también se desgasta. Porque el hombre que siempre resuelve todo también necesita descansar. También se cansa de fingir que puede cuando apenas logra respirar. También hay noches donde se encierra a pelear contra su propia mente, pero nadie mira lo que sostiene a todo. Mi padre nunca dijo te quiero, pero llegaba cansado con pan bajo el brazo. Sus manos olían a trabajo y cigarro, y aún así nunca dejó vacío el plato. Yo crecí creyendo que amar era pagar cuentas y cerrar la puerta en la noche, porque hay hombres de otras generaciones que aprendieron a querer
sin saber decirlo en voz alta. Y uno tarda muchos años en entender el idioma silencioso de los padres, porque hay padres que nunca aprendieron a decir te quiero, pero se rompían la espalda en silencio para que no faltara nada en el hogar. Hombres que daban la vida entera sin saber abrazar, porque también a ellos les enseñaron que sentir demasiado era debilidad. Recuerdo verlo dormido en el sillón con las botas todavía puestas, y yo de niño pensando que mi padre era más fuerte que la tristeza. Nunca habló de sus miedos ni de las veces que quiso rendirse. Ahora que tengo sus mismos años, entiendo cuánto dolor debió tragarse. Y qué injusto que muchos hombres buenos mueran sin aprender a expresarse. Sí, hay padres que nunca aprendieron a decir te quiero, pero amaron más profundo de lo que muchas palabras podrían explicar. Porque algunos hombres abrazan trabajando hasta el cansancio, aunque sus hijos muchas veces solo querían sentarse un rato a escucharlos. Hace poco abracé a mi hijo sin motivo y casi sentí ganas de llorar, porque entendí que estaba rompiendo un silencio que venía de generaciones atrás. Ahora sé que mi padre sí me amaba, solo que nadie le enseñó cómo demostrarlo. Y quizás yo también estaba repitiendo las mismas heridas sin notarlo. Por eso antes que la vida termine, quiero aprender algo sencillo: decirte quiero a tiempo y abrazar fuerte a los míos antes que el silencio vuelva a llevarse otro hombre bueno.